အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာယခုတစ်ခါမှာတော့ဆရာဘုဒ္ဓရရေးသားထားတဲ့ဖြက်လန်းဆိုတဲ့မိုးစိုးဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနားဆင်ခံစားပေးကြပါဦးခင်ဗျာဖြက်လန်းဝလုံးခေါက်တဲ့များတဟေးအိုးချောင်းလက်တဲ့များသည်အဆက်မပြတ်ထွက်ပေါ်လာသည်ထို့နောက်စက္ကန့်ပိုင်းအတွင်း၌ပင်အလန့်နကြာရှင်များရဲ့သောတန်ပေးတန်ဆုတ်သက်တန်များနေသူသောချက်များဤဟိုမဒီမကျက်ကလောတန်အေးဒီပြန်တတ်နိုင်များကစင်ကစင်ကထွက်ပေါ်လာပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမြက်ွယ်သောငပြောပင်နှစ်ပင်ကိုကပ်၍ကျွန်တော်၏ရှင်းနေဝဲရံတဝက်ကိုမျက်ကြည်မပြတ်တမ်းအကဲခတ်၍ကြည့်ရှုနေမိပါတယ်ရှေးတဲ့တစ်လျှောက်ဝါပင်များသောငပြောပင်များတစ်လျှောက်မှလှုပ်ရှားသံသောသောသံများကိုကြိုးတင်မျောလင်းမိသလိုအေးရှိခဲ့လင်လက်မနေတမ်းပြစ်ခတ်ရန် .480 ရိုင်ဘယ်ကိုပြစ်ခတ်ရန်အသည့်အနေထားကိုင်းတွယ်ထားခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်တဖြောဖြောနဲ့တောသောတံမြောက်ကိုချက်ကနေချားရသလိုအမဲကြီးဖြင့် .480 ရိုင်ဘက်ကိုမကပြကွင်းနေနိမိတ်စီသို့ထိုးကာချိန်လာတဲ့တောသောတံမြောက်နဲ့သူတလုံးလုံးသားကောင်းကြီးတစ်ကောင်ရဲ့အရေးမုံမုံဝါးကြီးကိုမြင်လိုက်ရပြီးနောက်စက္ကမိုင်းအတွင်း၌ဘွားကနေဝါဒနာသားကောင်းကြီးတစ်ကောင်ကိုတွေ့လိုက်ရပြီကျွန်တော်၏ညာဘက်လက်ညှိုးကရိုင်ဘယ်၏ရှေ့မောင်းဝင်းကိုနေရာယူပြီးမှပင်ရုတ်တရက်လက်ညှိုးကိုပြန်၍ဆက်ကလျှော့လိုက်ရတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ပြကွင်းပြကွက်တင်သူအပိုင်ရရှိနေသည့်ဆက်တင်မနီအမကြီးကိုကျွန်တော်ကလွတ်လပ်ခွင့်ပေးလိုက်ရတယ်။အเจ้าမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိကပြမှတ်သားကောင်မှာဆက်လဲမဟုတ်တော့ဝက်လဲမပါပဲဒုံးနေတော့ပဲတုံးလုံးအောင်တောင်းကြနေတော့နှကားမွေးသူမို့တောကောင်ကြီးဟူ၍နမဲကြီးနိုင်ကြီးနေတော့ကြားစိုးကြီးပင်ဖြစ်ပါတယ်။ဖျားတောင်ပုတ်တဲ့စားသည့်အလဲရိုးမရဲ့အရှိတ်ကိုမေးတင်နေတော့သူ့ရွာနေရဖို့တောစင်ကြာပြောင်းဆိုင်ကျံများနဲ့ဒုံသွဲနေရသည်မှာအဆန်းမဟုတ်ပါတို့ရတွင်ဤကြီးငါးကြီးတို့သည်မနုဿလူသားများကိုအချိန်ကြာမြင့်စွာရေးမဆိုင်ဝင်ပေလို့ရခင်းရသူအမြန်သိမ်းဆောင်ခဲ့ကြတယ်တို့ရတွင်ယခုနှစ်စောင်းပေါအချိန်မှစ၍ကြားစုကောင်သည်ထိုးရနေရဤသို့ချင်းကဲ့ရောက်ရှိခဲ့ပြီးကျွမ်းတော်များစ၍လူထိပ်ပင်ကြိုက်တဲ့စားတော့ခဲ့လေတယ်ထိုးကြချက်တရက်မှာယခင်ကာလများကတောင်းကြခဲ့သောကြားစုများသည်လူသူနှင့်ကျွမ်းတော်များကသာဖန်းကြီးစားတော့ခဲ့ပါတော့လေယခုကြားစုံမှမူတွေ့ကြရာစိတ်နှင့်ခွေးပါမကြံလိလင်လိဒလူကျွမ်းတော်လူသူအထိစားတော့လေရှိသည်ဖြင့်စီးပြက်ကန့်ပြက်ကြားဟူ၍ရွာသူရွာသားများကခေါ်တမုတ်ခဲ့ကြတယ်ကျွန်တော်နှင့်ဥပဝံခေါဆောင်သောမုတ်ဆိုးဖွဲ့မှအချင်းမီထိုးတင်သားသို့အရေးတကြီးချီတက်ရောက်ရှိခဲ့ပြီးချင်းကြောင့်ညှိမှတ်နေသောကြားတောင်းကြံကိုနီးမျိုးမျိုးနှင့်ထိုးစစ်ဆင်ခဲ့ကြခြင်းဖြစ်တယ်ပထမဦးစွာခြေအားခြေချောင်းကိုလေးလံကြည့်ရှုပြီးချောင်းမြောင်းခဲ့တယ်။ဒုတိယ၎င်းကြားဆူသွားရာလမ်းစုံများတွင်လင်းစင်ထိုးပြီးဆောင်ခဲ့တယ်။တတိယနေ့အရသောဆက်လမ်းစုံများတွင်ဤကျွမ်းသားများကိုခြေအောင်ပြီးလင်းမော်မှပုံွယ်ဆောင်ခဲ့ကြတယ်။ကြားဆူကအင်မတန်လိမ္မာပန်းနဲ့စွာဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့လှုပ်ရှားမှုကိုတင်ဆောင်ခဲ့ပါတယ်။အကြောင်းမှာကျွန်တော်တို့စောင့်နေရသူမရောက်လာပဲပိုးသက်ရွာလေးထဲမှနွားကောင်ကိုရဲရဲတင်းတင်းကန့်ချီသွားခဲ့တယ်။လောရကထင်ရှားစွာတက်သေးခံခဲ့လေတယ်။နောက်ဆုံးတွင်ကျွန်တော်တို့မိုးဆိုးခြင်းစူဝေးတိုင်းမြင်ခဲ့ပြီးနောက်ကြားစုခေါင်းနိုင်မဲ့ဖုံးဆိုးကွက်များတောင်းရဟောင်းမြိုင်တော်များတက်ငယ်တော်များကိုလူအားနဲ့ချီ၍ပင့်၍ထောင်ချောက်ထုတ်သောလုပ်ငန်းကိုလှုပ်ဆောင်ခဲ့ကြတယ်။နောက်ဆုံးတောကို၆၍ထုတ်ခဲ့ပါတယ်။တို့ရတွင်မလိုလားသောဆက်တော်ဝတ်နှင့်ကြီးများကသာအစိုးရဝေးကြီးတွေးရှိခဲ့ရသလိုကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိကဖြစ်မဲ့ဖြစ်သည့်ကြားစိုးကိုမူအရေးရောင်များပင်မတွေ့ရပေ။တွေ့အောင်ရှာရမယ်။ဒီကြားကိုမတွေ့ရင်မဖြစ်ဘူး။လူတွေကိုဆက်ပြီးတော့ဒုက္ခပေးနေမယ့်အကောင်းပြ။တောချောင်းတော်အဖွဲခေါင်းဆောင်ဦးရွှေဘော်ကပြောလိုက်ရတွင်ဦးဘဝန်သည်ဖွိုင်း900ဘိုးနှလုံးပြူရိုင်းဘက်ကိုပခုံးပေါ်သို့တင်လိုက်ပြီးနော်။တွေ့အောင်ရှာရမယ်ဗျ။မရရအောင်ပြစ်မယ်။ခမားတို့ကြားသူ့ချောင်းကိုခေါင်းပေါ်ရွက်ပြီးကျိုးတို့လူစုကိုလွတ်အောင်မပုန်းနိုင်ပါဘူးဘဲဘက်ကိုခြေဦးလှည့်ပြီးဘယောင်ကကျွမ်းသားတွေကိုဆွဲရဲဆိုတော့ကိုတရင်အမြန်ပုတ်ခိုင်းတတိပေးပြောကြလိုက်သည်ကျွန်တော်တို့မိုးစိုးဖို့ဝင်များသည်ပိုးသက်ရွာဘက်သို့၆ပေးလမ်းတိုင်းတန်းတန်းကြီးပြန်ခဲ့ကြတယ်ရွာနှင့်မိုင်းဝခန့်ရောက်တွင်လဲလန်းနှင့်လူသွားလန်းနှစ်ခွဆုံးရတွင်ရှေ့ဆုံးမှဦးဘဝန်နှင့်ဦးရှေဘောတို့ကတန်ကနေခြေဆုံးရက်လိုက်ကြပြီးနောက်လူသွားလန်းဘက်စီလက်ညှိုးညုံကပြတာအချက်ပေးလိုက်တယ်တရံပင်လေတဲ့ဘက်ကိုတွားနေတယ်နောင်းတော့ကကြားလိုက်သွားပြီဗျအေးတကြီးသတိပေးအော်ဟဲလိုက်ပါတယ်တောချောက်သမားများက
Nauchamiani, Chajiagu, says as a Wadiakan Lila Chishubi, Kule de Ma, Tore Chiavia, Tame Webu, Lajayong Yu, Tenirinare, Piorajare, Chodo Lusu, Tanadiga, Shigatame, Kamaruga, Noga Ludam Bebe, Ata Chibi, Lakeja, Luzu Luene, Lajareka, Chodo Lijumi, Chapecome, Ubuanga, Eiji Malabi, Genoa, Shema Dayan, a chair. Bilebane, Jerone Uwanduga, Emonan Chidaga, Shine, Webat Chagu, a Gekka Jishui, Katado Chida, Kejare, Ushiboga, Jeroru Nama Kayu, Laibaladi, Jaja Chioganga, Maga, Lakedi, Noye Chiamadi, Dojima Janangu, Yajibombe, Ledo Sido, Luenda Jabagu, Daluga Pinito, Chi Kwamia Duadlu, Jajie, Chiamama, Toi Nyabadwe, Nau Name Quaradadi, Pionle Mugu, do Yabadi. Edwin, Ubu Hanga, the Zoniago, the Yami Obe, Leguenzago, a young Peter Jabu, Janga, Pielanga, Piacimbi, Leguentaga, Siju, Sonilime, a Yirji, three Piladi, Taja, Ushiboga, Leguenzazi, Nia Dorima Piaga, General Mosumago, Lampia, Pibadi, Manamne, Pitake, Javare, Now Konamne, Jadwe, Leguenzadu, Yakajare, Generuga, Yebiza, Jovemiane, Dozago, Sonduya, Nenemini Shausido, Ayirji, Shabu, Chishu, Mijadi. Piranido, Agon Dozaka, Nau Nedagua, Doza Dange Dod Kure, Tolon Lenido, Nabon Nagongu, Dulayai, Jone Ubuanuga, Tonyanido, Chadojigo, Ayirji, Shabu, Chishu, Laipare, Ubuandi, Genogu, Labiaga, Achepe, Koye, Miluminya, Similu, Siminya, the Bomiobe, Jaji Soka, Poshame, Leguene de Sate, Torren Sido, Piavi, Pami, Abi Chita, Kejare, Tajaji, Danuno, Luzugale, Nodina Kaushia, Abi Take, Javare, Genoniadi, Wabemia, Oma Piavi, Jaji Sokanami, Niaman Shogu, Ayrji, Susana, Shabuye, Katata, Takedi, Tonga Biobe, Su Nido, Generonia, Yoshigati Karadwe, Hengene, Danche Jisoga, Tolosia, Adan Zojibe, Chalgaoyi, Samanko, Toda Jida, Yonoria, Hei Najiricha, Topo, Lavare, Genodi, Point Liagunze, Rampene, Adan Zoji, Topolaya Batu, Laiwe, Cheye, Mimiaya, Piaguengu, Shane Mide, Jain Najiga, Tonga Biobe Mia Jama, Nuedamia, Show Twinito, Pedo Sido, Yulia Sokwa, Tabare, Jazoji, Drangumu, Mamiaji, Daja, Adam Topuasigo, Mansai, Pikaya, Tui, Ayapaya, Chilamide, Mamiai, Mapinebu, Matidi Mae, Digon Pusubi, Toka Bilime, Nanga Lurikobi, Chadoya, Ubo Anga, Genoi Bebe, Selama, Raimene, Adan Jaya Sio Chaye, Achemidri, Bilebadi, Majami, Uboe, Lechoe, Achabe Koydan, Toboladro, Mene Bangladwe, Geno Yoshiri Dogo, Luane Chiwe, Kuonemi, Jadojigo, Tochawe, Maui Pikayan, Sizelai Badi, Geno Tanata Mamiama, She Ganya Guachi, Tosa Chialamia Dai, Saujian, Toya Pima Quiga, Abilua, Takejare, Uboane, Ushiboru Nyoga, Chi Toilet Shadwe, Chia Chizoma Uji, Tanata Mamiagu, Nia Chabi, Nibare, Toya Lebodo Jadwe, Neos Longa, Chidola Bodo, the Chang, Gojilabino, Pia Gudo Ayu, De Pare Conjibia, Logan Piolabi, Dorcha, Coladi, Chidola Puebonai, Shibaima, Bugle Lebu, Nabaima Jimado, Buji Pupie, Jimado, Jargoi Chiamagu, Lelasa, Duniai, De Babi Lene Combia, Dugu Choro Madilu, the Jure Lebibi, Genoruga, Majim Chandane, Piolamidi, Adan Ebumu, Jamagong Mi, Jana Pibi, Duya Luyo Jeva, Piganime, Daja, Joga, Chemi Dalidabu, Gai, Dochoma Luri, Piansulai, Kolai Omabe, Ubuanga, Piolabi, Dochomi Pedro Levi, Lechunga, Kolai, Take Doka Bide, Gongjibia, Buda, Nauteka, Nabon Nagon Somi, Take Yomari Jabia, Sanjin Dochin, Nagong Gaye, Abidane, Akuro, Nuanagongu Zatai Kaidabide, Ushiboga, Macamiano Tanjipi, Biola di Laja He Digo, Dogonji Twadabi, Adango Hega, Docho Mamiago, Koyulai, Rio Shame, Josa Mebia, Dilu Lelone Jago, Jodo Luzu Labi Pieda, Miagebi, Twija Dirabo Nakamuya.
이게도 우보왕가 정화 제조 라이바레 모소네 자도에 냔제 변외 프리에가 사등가 아제이네 제발리비리가 렌제모마 봉괴 성진 도초로진 사디 자조고 도드의 롱안냐도고 로송 케바도레 자조가 레이마 바나사베 모소부하고 샹덴외 레드웨 나바마 레원가 뚜시의 노하고 뼈자스네야 따이카이 따피아 케리비리가 다저, 저러로 모소미아부, 자소구, 셀레 토세시에도, 니브리에 디에구, 젠도, 라야변에, 니브리에마, 저러로 모소부에마, 니어드레, 보다유하구, 보오뷰가, 요아바벨레, 링하마이티, 더워미아구, 치아카예, 데리세, 청명 샤부이도, 롱앤베, 피바레, 모소 아롱구레, 샤부이 청명가, 레레자세, 미디 따구구마, 피시엔, 도저 도자, 니아 콜라마젠, 자소구, 샤부이엔, 자석우 뜨시게발레 레몬이란 미미야야 빛간얀 드리 빌라 샤베이 리에며도 니에 데네네 도모 세니에서와 청명 샤브이도 리에며도 가라 나로라바예 나나 신하의 제비모 냉외며가 더러롱 더러롱구 야가가 에이며도 미야생이야오피 판디리에 우보안에 따짜지 단톤노가 요아이 며밭 내르메굴러가 우보얀에 따짜 마무루가 요아 시장굴러가 우노네 따지아 마누로가 요아 나우 네미굴러가 진원네 예보 쪼라이노가 요아이 덤바디나노고 다운유가 겐레진 바이세이타이가 샤부이 청명 케자레 진원디 레바나이고 몽유이 지라이비나 요아도 변레 토가냐 예보 쪼라이고 아치안 빌라이비나 도린 초빌라다 변라 케바레 보다 요아도 요아야 마이워가 요아도에 레란이 레아바 아손 카이 페르니도 치도아랑리들라 도모 편란한글이고 암만마틴 뚜라야레 레라마 보다도 외연 45도 라운드쇼 괴도디고 드리야미드로 편란글이마무 아다센 명라도 쇼응의 명예마구 편리에 대비빈 야긴대마구 편가 보다야도 도알라나니고 저노 가운데나이 센사미게레 다저 레란 도모 초비랑고 송화가비너 대비빈야대가 요아다리고 자드린 치아치정 사나드림야구 송산 매매여다 편란보도 카드드 닝게디 당고누공구 조다카비 나오케난카비비니 에나인산란도 도글리에다이 치다케자디나 저노이 냐바마 찬냔시시 내나겐 갈라드웨 내용지예면나이 내우산론이도 지버지리공가 저노니 예보전란도구 뚜이면도가 카토도 아비글레빈 편랑글리에 시바 아네이마이시도 센비 도와바디 저노디 아디가 따마오비마피데 자소지구다 아용사이니두 피비 지버지구 로우와 기움사미와 마자미 사가마이트웨나이 세베가 나센도도 와빙네미아니 에마오미아 요노빵니도 쇼글리에드웨마 지버지에 수샤도 대지지 오단지디 요리에 터보 라로디 모소 다니아구 니시라며 진랭케도 저노디 대가니 아칭가묘드 네담어 오미다디 지마의 다바와구 강수와 디시케디 엘리아 나바이마 봉관이도 어피구 채진 신사미들루 예보 쫄라야 저노나마 깨위 드리네 라이엔 아차 빌라비너 저노의 빌라드웨나 아텐 카이나디 포인 리아코나세 탈롬뷰 라이페이 두비클레구 라마네 마가 시도 돈들라친비 삐얀 아텐 니타야 마운드라비 아치니도 시즌 라이베비리가 제단구 로나인드며로 제외 내인 저노이 며신들롱가 와야미야 엠바미야 자마 파외 지바지 오단 터보라야시도 에일지 샤부의 지슈 라이바레 시베시가 토장니도 내용지단며 아웨 마명린도 맹웬디야구 요리야 뛰며비레 대산라도 미와 누누글리며보나이 와베네페네 에메네베에 아자나이 아와예모나이 안내세니며비 떠오병라도 꼬롱지며비 비도 드러와지리공가 아야빠야 드러왕에르공의 레고구 다케엔까예 레장도구 소유도 미행군베 피바디 지가야 레가야 피리도 지바오지마 예쿠카나이 자지의 부자드웨나이 아땅겐가 보와 성루치니도 야오시 네바비 자지가 지바오지의 랩비모드에 레데의 시지마피에 비도 신입하고 다꼬치인 피니타인 세인에 지바오지의 레고우크가 뒤소니드피에 뒤에 조민제지마 따뜻인 똥로우 니바로레 저노이 라이베 병원마 나롬뷰가 뜨가인자마 펴근에 토위 지내야 돼 라이베 병원 쿠니 뜨가인도가 티켓미디 알리앙
Pyokne, Adangalidana, Pabolare, Emetama, Nabalato, Chajidi, Asaman Kudo Sidapi, Melonjinalo, Wengene, Dodayon, Pianga, Tuye, Bazaduma, Kerare, Jibojigu, Pyakane, Locharabi, Kadene, Leva Tavi, Jalaye, Janobagu, Moye, Dehene, Mandin Tansheji, Pabolale, Ajibo Yengu, Yensai, Laibadi, Mimiaya, Cheyentado, Manche Duma, Chenoi, Nyalanyodi, Point Liakunze Ripeye, She Mongu, Ninian Dalabe, Nichaladi, Takanai, Gray Naya, Yaya, Takena, Pogwedani, Nana K, the Chelo, Yenja Mugu, Pio Quin Tolo, Siroi, Jaji, Gong Wamajidi, Tolo Dodlu, Jaji, Kaliashi Gile, Kolonjidi, Mibodo Songa, Pika, Jadwadi, Doyadwe, Sagamai Dwenai, Mido Hindozito, Yidwa Hell Danjendu, Jado Gidi, Labour Pijayama, Yone, Lo Shaladi, Tekanai, Genoi, Belebima Janido, Yevo Cholai, Point Doya Kunzenga, Magna Rampei, Singa Singa Picadamia, Sadai Trouble, Labane, Jajiga, Mi Pio Bodo, Gonsaga, Pianle Chadondalu, Taura Nyede Chepie, Nanson Tuila, Javide, Tobihe Mapirone, Janoga, Achemi, Yevo Cholangu, Abi Yakai, Layabide, Winido, Nemo Mianedu, Koda Yangumaga, Pawinja Dwangu, Yono Yi, Yue Mobia, Nibarore, Janodi, Nalombu Rampei, Kahu Chulabi, Pibida Jizangongu, Alulia Abino, Tolabi, Nada Jizan, Adedrangu, Yaba Piama Duno, Telaye, Rampei Kahu, Chaganemia, Piansi, Layabi, Suzunyanya, Luda Miane, Piloa Talado Chetamago, Janoga, Jaliabe, Shizoma, Tajaji, Tano, Uwano Luzuga, Rainbe Jimiago Taye, Abie Tella, Jabare, Nobanga, the Bebe Yadega, Yadamago, Tadiji, Tuleare, Janoga, Priya, Lomianato, Jazojigo, Ketlonu Pawi, Chilabino, Talanje, Chenke, Tuagabare, Janoi Pichadi, Jaji, Neonye, Nobang Chetago, Labado, Mercedes, Y. ပိုင်လေးရခွန်းစဲကြီးစံကပေါတွင်းချေမုံးချောင်းကိုတွေ့လိုက်ရ၏။ဥပုဝန်ကြီးသည်ကြားကြီးနှင့်ကြီးပေါ်ကြီးရဲ့အခြေအနေကိုအားပါတရာကြည်လိုက်ပြီးကောင်းကွာကြီးပေါ်ကြီးကခမရုံညောင်လာလာကိုမြင်ပြီးချိုးတဲ့ဆင်းပြီးတော့ဖြက်လန်းကအတင်းဆောင်နေတဲ့ကြားပစားတဲ့တန်းတိုးတော့လာပဲ။ကြီးရောတန်းကိုနားဆွဲပြီးဘုံမှုကလိုက်ချောင်းမီပြစ်ထဲတယ်ပြီးတော့ဘုံမှုလို့ရကိုလဲလန်းတိုင်းမပြန်မဲဖြက်လန်
ဒီလောက်နေစရာပေါ်ရတာနဲ့များကျန်ကျန်ဖမ်းမှပြောရမယ်ဆိုပြီးရဲမိတာပါဗျာကျွန်တော်တို့ဘက်ကတော့မိမရှားဘဲကို
မိုးကုံရင်ဆိုရင်ချင်းရဲ့ကကြတော့ပေါ်လာတဲ့တောင်မြေဆက်တွေဟာကျွန်တော်တို့ရေလောက်သားတွေရဲ့အိန္ဒိယတွေကြီးမဟုတ်ပါလားချင်းရဲ့တို့ကတောင်မြေကျဲတွေဟာကျွန်တော်တို့အိန္ဒိယကြီးပါပဲချင်းရဲ့မြေကြီးဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျောင်းတော်ကြီးပဲအခုကကလေးတွေဆိုရတော့ကျွန်တော်တက္ကသိုလ်ကြီးပဲပေါ့အခုအတန်း50လေးကျော်လာတော့ဒီတက္ကသိုလ်ကြီးမှာကျွန်တော်ကကျောင်းသားမဟုတ်တော့ဘူးလေဆရာကြီးဖြစ
ပါရီငါရီခွဲစိတ်ပြီးတရားရီလိုနေစုံတစ်ဖက်ချားမှုတယ်သူများတွေများတော့တဲပြီးကြီးကြီးခန်းနာကြတော့ငါခွဲဖို့ရေးများအခန်းကြီးတက်တက်ဆောက်ရသေးတယ်ရေလို့ကျွန်တော်ငယ်တုန်းကများပိုက်ချက်ခေါင်းတဲ့ခါအဖေမိလာတဲ့ငါကြီးကိုတောင်းမြင်မှာချမ်းချမ်းစီစီနဲ့ခွဲလိုက်ရတာတခါတခါလင်းချက်တုံးကနေပါရောဒါကဦးဒါကစီပေါင်းအသေးသေးကြီးနှလုံးဆိုတာမသိချင်အဆုံးပါပဲ ငါအူတို့စီပေါင်းတို့အသေးတို့ကစားလို့ကောင်းတော့တဲကြီးကြတော့တဲပြီးခါရတကူခါရကတဲကြီးတို့အမေကတခါပြောရုံနဲ့ကျွန်တော်ဖြစ်မှတ်မိခဲ့တာပါပဲအခုဆိုရင်ကျွန်တော်သားငပိန်တို့ကြွနေတော့ငါ့ကိုကျင်းကျင်းလင်းလင်းခွဲတတ်နေပြီအတန်းနဲ့တဲကြီးကိုလည်းခွဲခြားတတ်နေပြီချင်းတွင်ယူရဲမှရှိတယ်ငါအမျိုးတရားလောက်ကိုလည်းအကောင်မြင်နဲ့သူတို့တွေသိနေကြပြီဒီလိုဆိုသူတို့လည်းပညာတတ်တွေပဲပေါ့ ကလေးတွေအကြောင်းပြောရတာနဲ့ကျွန်တော်ဇာတိကိုပြောဖို့ကြံသေးတယ်ကျွန်တော်ဇာတိကမုံရအောင်နာကတရက်လရွာပါဒါပေမဲ့တနေ့ကိုရွာမှာသုံးလလေးလောက်ပဲနေရတယ်ချင်းနေရေးကြစားတော်တင်းလောက်ကလေးကရွာကထွက်ပြီးအထက်ကိုတက်လိုက်ရတာဟိုရွှေ့ဒီပြောင်းနေနောက်နေကစုံလာကြမှာရွာကိုပြန်ရတော့တာပဲတခါတလေရွာပြန်ရောက်တဲ့ခါဆွေမျိုးသားချင်းကဆုံးနေလူလေဆုံးကုန်ပြီးမွေးတဲ့လူကလည်းမွေးလို့ပေါ့ အဲဒီတော့မှအကြောင်းစုံသိရတော့တယ်ဘယ်လောက်များဆွေကမျိုးကပြတ်လိုက်တဲ့အလုပ်လဲလို့ကျွန်တော်ဆိုလေငါးဖက်မှုချင်းတွင်းတရင်လှဆိုင်နေတွေ့ပြီးညားတာပဲရွာပြန်ရောက်မှလူကြီးတွေကကျွန်တော်အိမ်အောင်ကြတာသိကြတယ်သူတို့ကျွန်တော်အိမ်အောင်ကြတာသိတဲ့အချိန်မှာလှဆိုင်မှာတော့ကိုဝင်ခွန်းနှလားရနေပြီဒါမျိုးတွေကလည်းကျွန်တော်တို့အဖို့တော့မထူးဆန်းလာပါဘူးတာကြီးလှတွေ့ဆိုရင်လည်းမနေ့ကကျွန်တော်နဲ့လာရင်စ
နောင်ကြခဲ့တယ်။နဘူးစာရွာလေဆိုတာတကယ်ကိုဟုတ်နေပြီလေ။ရွာလေပြီးအိနောင်တဲ့တီးကြသူလူကြီးတွေလည်းစုံမပျက်စီးကြတာကိုကျွန်တော်တွေ့လေဆိုလေကျွန်တော်တို့နဲ့လာရင်မော်တော်အောက်ကကြာရင်တောင်းမြေမှာပျက်စီးခဲ့တယ်။ညီလေးဖေးချေလေဟုံးမလင်းအောက်ကမက်ကလီတောင်းမြေမှာငှက်ဖျားမိလိုက်တာတလားလောက်ကြတော့စုံမသွားပါလေရော။နဘူးစာရွာလေတို့ကျွန်တော်တို့အတွက်တော့တေမင်းကလည်းရွာလိုက်တာပါပဲ။တင်းချိုင်းကလည်းရွာလိုက်တာပါပဲ။ကျွန်တော်လည်းတနေ့ကြာရင်ဘဲရွာဘဲတောင်းမြေမှာခေါင်းချရအောင်မလဲမသိဘူး။ဒါကတော့လောစာနိုင်တဲ့တရားဒီမှာမဟုတ်ပဲကိုဒါတွေကိုတွေးပြီလို့ကိုရွာမှာပဲနေမယ်ဆိုပြန်ရင်လည်းသမင်းဝါမှာမဟုတ်ဘူးဗျ။ချင်းနေအောက်ပိုင်းမှာကလူတွေများတော့ဒီလိုလှုပ်တဲ့လူတွေများတယ်။ဒီတော့တို့ကိုယ်တို့တွက်ချေကြအောင်မရကြဘူး။ဒါကြောင့်အထက်ချင်းနေရွတက်ပြီးအလုံးလုံးကြရတာပေါ့။ကျွန်တော်မိသားစုဆိုရင်လှီဒီစင်းအနှံ့ရှောက်သွားနေတာအခုဆိုခန်းကြီးအထက်ပိုင်းကြီးရောက်ခဲ့ဘူးတဲ့။လောက်ခဲ့ဘူးပြီးရှမ်းရာတွေနာခရာတွေမှာစတဲချပြီးလေးလာတန်ဒီရှစ်လာတန်ဒီကြောင်နေဘူးပြီလေအထက်ချင်းထဲမှာကငါးပေါ့တယ်ဈေးကလည်းအရင်တုန်းကဒိုင်ဈေးပဲရှိတယ်တပိတ်သာကိုတစ်ချက်ဈေးပေါ့အခုတော့ပိုးပြီးဈေးရလာပြီမော်လိုက်နေခလေးဝါမှာဆိုရင်လက်ကားကို၅ချက်ဈေးနဲ့တွင်းရတယ်ငါးပေါ့ပဲမယ်လူကြီးကများတော့ဈေးကြီးလာရတာပေါ့လေကျွန်တော်တို့ရေလုံသားတွေတော့လေစားစိမ့်နဲ့ပိုက်ဖိုးတွေကလည်းကြီးလာတယ်မဟုတ်ပါလားတပွဲပွဲမှာလည်းပိုက်ဖိုးကနေနဲတာမဟုတ်ဘူးပိုက်၄မျိုး၄ခုဆိုရင်တော့19,000ရှိတယ်အဲ့ဒီပိုက်တွေကတော့ဆွဲပိုက်ဝဲပိုက်တန်းပိုက်နဲ့ကွန်ပိုက်တွေပေါ့တပွဲမှာအဲ့ဒီပိုက်လေးပိုက်ပါမှအလုံးဖြစ်တာဗျတချို့ဘွဲတွေငွေတက်နိုင်တဲ့အဖွဲ့ဆိုရင်ဆွဲပိုက်2ခုတောင်ပါတယ်တဲ့ဒါဆိုရင်ပိုးပြီး900တာပေါ့တွက်ချေကြိုက်တာပေါ့ဆွဲပိုက်ဆိုတာကအလန်တရာအတောင်400ရှိတယ်ပိုက်ကြီးပေါ့ဒီဘက်ကိုရိုးရေးပြမှာချတယ်ပိုက်တန်းများကောင်းရင်တစ်ချက်ဆွဲနဲ့အချင်းတရာ150တိငါပါလာတတ်တယ်ကျွန်တော်တသက်မှာပိုက်တစ်ချက်ထဲနဲ့အချင်းနှစ်ယောက်ကျော်ရာဘူးတာနှစ်ခါရှိပြီခလေးဝအထက်နားမှာမဆိုင်ရွာတုန်းကပေါ့ငါးနေရှားလုံးလို့ရွာထဲသွားပြီးလူကြီးတွေအင်ကိုတော့အချင်း50လောက်ဝေးပြလိုက်သေးတယ်ရွာလူကြီးတွေကလည်းပြုံးလို့ရွှင်လို့ပေါ့ဗျာဘိုးနီကြီးဘိုးနီကြီးနဲ့ဗဇက်ဖျားလေးတင်မယ်အရေးပြလိုက်တာလွန်ပါရောဗျာနောင်နေတယ်လေဒီမှာပဲလာချလို့ခေါ်တဲ့လူကခေါ်သေးတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီတုန်းကတွေးလိုက်မိတယ်ဗျာငါအကောင်းနာငယ်တာ
မျက်နာကတော့တဲကြီးပါလာလို့လေဝဲပိုင်းဆိုတာကတောင်ကပန်းလေးဘေးကဝဲနေတဲ့နေရာဒီမှာခြားနေပိုက်ဖို့သူကဆွဲပိုက်တဲ့ငယ်တယ်အတောင်တရာပဲရှိတယ်ဒီဘက်ကလေပိုက်ချက်တာကောင်းရင်အချင်းတရာလေဟုတ်တာပဲအချင်း90လို့ဆိုလေဟုတ်တာပဲဒီဘက်မှာမိတဲ့ငါဆွဲပိုက်90ကောင်းကြီးတယ်ဝဲအောင်မှာဆိုတော့ငါးကြီးတွေနေတာကို တကောင်းတကောင်းကိုအချင်း90ကနေပြီး85လောက်ရှိတယ်ငမင်းနဲ့ငထွေးတွေပါတာပေါ့တခါလဲအချင်း30ဆန်းရှိတယ်ငတန်ငကျင်းနဲ့တခါငတလေးနေရပါရဲ့တခါတော့ငါများဆိုဖောင်းမြမျိုးအောင်နာကဝဲတခုမှာအချင်းကြီးကနှိမရှိတယ်ငရွေးတကောင်ရှာဘူးတယ်ဝဲဘက်ကအတော့ကိုအားကိုရတဲ့ညာလုံးကြီးပါပဲဗျာတမ်းမိုက်ကူတော့မျောပိုက်လူလဲခေါ်ကြတယ်သူကဝဲပိုက်တဲ့ငယ်တယ်မြေပြင်ကိုကန့်လန့်ထားပြီးတိုင်းတိုင်းမှာခြေထားရတ
mele meyabau, salenia, chenoroye, enduzoe hodabo, druga, a yagli tememane, maunjaro kadabo, radio ga kanaganalare, muye mamaune, maoye mamunesurezga, mua karmae dode makawubia, saleni doba, soma bibu konibia, drugaro, mubi tukau twini mabe, chenoromaro, paisuru toka jobalio, kombaigaro, angezon bibo, ludio rene piluyare, migama yzerima piare, Kongale, the carpi, a chain de salodi jare, Koja maricale, the gauma miabuboli, Kombilo yare, narigaro, the beda, chiso sure, Nabo deno, Nangaito do, Nalurobo, Dime, miapido, Nalungle, colidibe, jarabare, Tamaga yare, nalu, a chain linga beda, coni, Majana bubia, the loud tangesi, padine, a loja mele, the yadigo jarangwega, lida ngaro mabe, te being harder than nisueno. Conan Jabae, Dagaro, Jono Jungeba, Namada Yino, Natal Donome Jabare, Yaren Wigale, Sale, Tolai, Ajusa Line, Conora Babe, Damiani Male, Piombio Lele, Mashijabu, Jugu Chio, Mane Juda B. Loniare, Asada di Lune to on Sayabaye, A Windy Jaro, and also Gosu Bababia, Dajo, Nidai Nada Basilue, Sudoniare, Deadima, Nada Menesuragale, Moli Watabo, Moody Niri Ebia, Moli Watan going, Nada De, Magoing, Amdabu, Yadu Gojibi, Dinedo, Ma Tedangomaye, Ho Negaro, Nada Mamousubi, Mansalu Yare Ebia, Nagale, Sabamia Lube, Mugoin Sabandru, Nale Tapare, Dinilo Mugomiano, Namdama Tijare, Taro, A Pinti Migere, Napinari Bebo, Tarigu, Timbiare Pinaribo, Yuyago Pioino, Soma, Naya Nere, Male Lulube, Eda Chanade, Dajo, Mibiango Simbi, Jawani Jini, Lini, Timmy Tingodi Jarima, Wemini Jare, Aboyan Yibinago Madajabu, Dajo, Ma Janinaba, Male Lulu Ilu Quimabo, Nuyodo, Ma Damiare, Ajamiare, Nibureka, Luri Chicken Lagentalu, Toaja Laja, Lebejare de Bodame, Marile, Muja Piojare, Yibina Tanajare, Dio, Ma Jamiarabo, Todelini, Pazunisures Gardai, Nebieno, Todelina, Rangel Nalama, Ma Jamiare, Nero Piadu, Chim Madayusura, Elunu, Ma Janere, Taburella Nebi, Taguca Solati, Nebian Labiano, Ma Jam Yalabiano, Dajo, Tangare Boale, Nedma Bzalu, Surabo, Painlai, Pole Babe, Sonimaro, Namadalu, Yababe, Paichale Gide, Nego Machau, Nyahu, Pine Nachatonia Sandipe, the Laupe Suede, Nemaro, Tore Wimbi, Tinshaja, Tekuja, Wakojane, Terry Piense, Loma Jare, Pipe Sodegu, Pahaja, Teja, Pangu, Kosujare, Mimidarigaro, Konyaja, Pairujanebo, Trule, Lone Lane, Mapiajabu, Kalini Sule, Chano Dolia Pazaro, John Maniabu, Mu Pemenjalu, Yabe Yamawe, Sierra Dama Ayare, Mogonane Chantabi, Bimane Laya Bianyo, Diglirima, Pema Dobi Sadaro Male, Drugo Giara, Sada Chimolema Poabuli, Chanong Nerunga Luepo, Bimane Du, Livoma Lainiye, Pioni Jarabe, Huya Shui Tia Pioniae, Chine Nijarabe, Name Meyae, Chinunirabe, Drugligaro, Samata Bimedabime, Naro Kongon Quere Janebi, Machaule Lanabi, Nabile Tedebi, Pile Tarabi, Kole Turebi, Daria, Tru Mitanga Tenare Pinarili, Genone, Mide Sinecale, Tru Piare Pacheca, Ma Togli Jada,
digoni, pasiano, tini baobrasubi, geno pie, wanda layarabia, daga, geno pire pina, geno pire, amubebo, tari magali bubia, truri, gongle, juranibi, gongjure suraga, pago, sisubu, taujan cone, yegu, yo jurabe, danzi banema, yite, taujan cone tebi, tenego jurababe, nyajama, gongyu lire tebi, pago, goinema nitayare, tenyalo, sainayarabo, nomnejaro, sisubida pago, Danny PB, by Layare, Dao, Gonsure Lucora, Sail out the car, Gonso Bima, by Kena, Gomso Ye, Suile, Pielerili, Kaliniga, Gonso, Taujango Shabu, Mabinjabu, Serica, Mamma Lojare, Dore Wimbi, Taujangoku, Quajare, the car Piataye, Taujamengo, through Gongo, Mami Duayo, Trudria, Yemada, Juanianamobu, Dole, Juanare Suaroli, Nibolayano, Taujango, Quarane, Dole, Dorega, Matoyawabu, New Yoto, Nema, Pai Shichalo Suyare, Yama Najalo Suyare, Nagale Lainabi, Dazoe, Lugio Cleva, Marabu, Nagoya, Juya, Quayane, Piozajiba, the Chengli, the Joyonebobia, Puyamel Loyamale, Matijabu, Tameme, Himibabe, Widale Quiri Chedi, Wadigale, Wailu, Dole, Ajunjanigo, Sajin Charapoli, Lure Pima, Yedi Yedinebo, New Jaro, Yarengaga, Miadro, Mua, Solare, Lumio Diadaba Shidru, Amuale, Diadabalu, Suyamalabe, Lurema, Pienedu, Jaunedu, Siburedu, Jawaredu, Tegnezu, Soredu, Sale to Mano, Dwale to Mano Suredu, Pire Diredu, Padedu, Tapada, Nago Gibi, Tochenedu, Jaunon Ginedu, Shidru, Marimale, Shira Bebia, Uba Mabiae, Napiene, Nano Jaune, Nadezide, Nalaware, Nasore, Nanaude, Nanaudare, Nalabire, Nafare, Nagaitode, Nayone, Soluabe, Dingarile, Namedera Lion, Pinijamasuno, Piogre, Lurilue, Adonjamam, Hobobia, Nalogale, Lulogalue, Sengisaji, Pinimlave, Lujo Luri Shidru, Nabuin Majori Shimlave, Tazuino, Gonengari, and Niajama, Tijarabobia, Nazorulu, Nari Mianino, Yamori, Pinijamabe, Nadozun at Ozu, Tejama, Mohubia, Kalanadium, Matejadu, Generuna, Minaburi, Matejadu, Nimabe, Erijama, Napari, Mianimesule, Nada Miro, Piabida, Mabio, Akubior and Naparu, Napieno, Nayonu, Nasorune, Madure, Nago Lille, Shiba Dire, Namauma, Nalu, Namuito, Napan, Namini, Natala, Nazenza, Natalo, Nazong, Nayan, Nadelo, Napoyu, Nacha, Nalebia, Nabaika, Nakoma, Natea, Nadanu, Nasalua, Namienkoma, Najosilo, Naku, Naji, Nadi, Nahinka, Nadai, Nayue, Nabuda, Najama, Namiche, Naondone, Nabi Marubo, Tabile, Amyanji Shiva Dire, Dachole, Akaumima, Mamirome, Mayara Jare, Nazuno, maybe. Nerumaro, Namu diadiri, Miburelu, Aloja Bure, a Pibioraro, di Cheneurema, Namu dianese, Shire, Akuro, the Lao Shizima, Shirome, Nale Lurelu, a Pionche, Tuala Shire, Yejia Mianuya, Tamelo Giago, Lure Shuizadrubo, Marile, Ozule, Pionjare, Asajo Pionjare, Yan Pilu, Pionjamabe, Lulogama, Neche Tamaru, Jujo Itamaru Shiadru, Nalogamale, Shija drama, Piorabu, Shira Tijaino, Tolaying Ada Wori, Anangai Mari, Abidu City on Shishima, Tru Chongale, Tujilaino, Sewazabu, Kona Abia, Danabu, Sewazabu, Konaga, Nasosui, Ujubare, Namenero Libae, Solime Chalamesu, a Komubo, Nasibusui, a Seshide, Lusai, Lude, Quisai, Quidibo, Nasolu Kamamang Agaro, Nasibu, Nagu, Makayebu, a Saitobi, Tama Suruba. Nasluba jaro, the gone yim guna miamu, nagong dwebi ma gunane, tu jaro, dogida nga temae, poga kuma tuanane, natia jaro, kabia maglie, pion nejie, taima lupe, taima sagli malu, lumilae, yilema, kubi tova leo, the gegu, hands on colare, a comabe, lurilupo, mari male, tu deline tuzeri, shijare, genero male, genero delizeri, shide, yuan nebi, kisa toromesue, jono shi, Nero Shimangu Temio Patayare,
ซาเตจาร์เอตอมิโกยาวิเลซายาบายานันดิโกเตมิโอปาตายาเรซาอูซาบยาเมมิสกอมบูเมลิโอมีโนงามยาเดบูลูเลอธิกาชีเดเดปีโรโกเดเตจิโมเทียเรงาจิโกมีเลลุเปรายาเรตรูกาเนงาดิโกเอริงาจิเดเตมิโนนาวทางามมะเดเดเปลูเลโตคาชอดะบาเรจอนรูงาพันเดกาเวมิดูกางาบลาวยาบิเลยาบิยอซามาลุเปียวไล ไอ้เนี่ยมานอกจากงานไม่ยานอีกแล้วปีนี้ผมดีลูกไปไม่ได้ดูต่อจากพ่อมีเลยอามางานดีลูกไม่ยากบุงานไม่ยากได้บุญแล้วไม่ยากมาดีลูกไม่ไล่จนงาเต้ไม่ยากได้บุไปเช่ารูมาลูกพี่อันพี่มาตบบอกกันรอนอกจากงานยังจะชีวาดีเลยสุดเลยชีวินไม่กูยูนับบุลีกูเลยมางานอีกเปล่าอย่างนี้แล้วได้สิเดียเปียวสมิโกมาใจบุปีรอดีนี้ไปเช่าปนเช่าสวยเลยสุดเลยอามีมิโกเลยมาใจบุ ป้ามาพี่อันพี่จิ๋มสวยไม่ไปเช่ากูแก่ตาลายงามยาได้บุเลยไปเช่าเด็กเช่าสวยเนี่ยจีเนอ๋องามยาอย่างเนี่ยพี่อันต้องมาไปลิงอาจจะสวยไหมงามยาอย่างเนี่ยเสียสวยมาไปดีรอไปเช่ากูมาแก่ตาอย่าบุไอ้ลูกมาดีโจโจไม่ไรเนี่ยเสียเลี้ยมีเลยต่อตาเลยทั้งมีเลยอาการสุขารอง่าพยายามพี่อันไม่เอาจริงป้ามาหูมาไม่ได้อาการสุขไหมแต่งานเดี๋ยวมาใจแค่เลยเอ็งน่ากันเลยงานเนี่ยพัฒนาไปป้ามาไม่เปล่าอาการสุขไหม ดีลูกส่วนนั้นยูซานิชินิลูกจะน้องกูยูดีเรลูกพี่จิ๋มพี่จ้าบาลีเข้มมีบุลูกโซจิเลนโซจ้าบาลีจะน้องบอกกันอาญามาทำไมสายอะไรสุดรอทำไมนั่นมันสายอ๋อดีลูกไปด้วยกูยงจีส่วนนั้นนี่จ้ามาไปบ้างหัวใจมาเกษรอัลตูบาลาท่านกูอยากคุณเสด็จตรงกูเนี่ยโอเคบ้างเหตุการณ์เส้นเป็นยังไงสั่นลี่อะไรรอที่นี่มาไปอาศัยตัวอาบีกูเส้นเปล่าจะมาจันตาจ้าบาสิกมั้ง